Дин щӏэныгъэра псоми лъабжьэ яхуэхъужри, псори зыхэзыгъэкӏыжри, псори здыкӏуэцӏрыгъэкӏын хуейри, псори къызэрыпщытэн хуейри икӏи къызэрыпщын хуейри икӏи. Дин щӏэныгъэми япэ дыдэ къиубыдыр Алыхь Тэхьэлам ехьэлӏа щӏэныгъэ, гьэкъидэ зыхужаӏэр. Адэкӏэ Алыхь Тэхьэлам узэрыхуэлэжьэну щӏыкӏэ щӏэныгъэр, аль-фикъх зыхужаӏэр. Адэкӏэ уи хьэл, уи щытыкӏэ, уи гупсысэкӏэ нэхъ зэтеува хъун папщӏэ сыт щыӏэр? Сыт хуэдэ щӏэныгъэ? А? Адэбым ехьэлӏауэ. Нэгъуэщӏу? Тэзкия. Нэгъуэщӏу сыт? Тасэуф. Вдэну а псалъэр? Абыкӏэ йоджэ абы. Ауэ дауикӏ, тасэуфым дэ къидгъэкӏыр, мис а тэзкия жыхуэфӏам къибгъэкӏрэ къабзэу Алыхь Тэхьэлам убгъэдэзыгъэтын жыхуиӏэра. Нэгъуэщӏу абы къыхалъхьа, къыхагъэзэрыхьахэм дэ зыри худиӏуэхукъым.